Kaṭhinabhedo. Kassa kaṭhinaṃ anatthaṃ? Kassa kaṭhinaṃ atthaṃ? Kiṃ te kaṭhinaṃ anatthaṃ? Kiṃ te kaṭhinaṃ atthaṃ? Kassa kaṭhinaṃ anatthaṃti? Dvinnaṃ puggalānaṃ anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ, anatthārakassa ca ananumodakassa ca. Imesaṃ dvinnaṃ puggalānaṃ anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Kassa kaṭhinaṃ atthaṃti? Dvinnaṃ puggalānaṃ atthaṃ hoti kaṭhinaṃ, atthārakassa ca anumodakassa ca. Imesaṃ dvinnaṃ puggalānaṃ atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Kiṃ te kaṭhinaṃ anatthaṃti? Catuvīsatiyā ākārehi anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na ullekhinamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na dhovanamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na cīvaravicchādanamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na chedanamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na bandhanamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na ovaṭṭīkaraṇamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na kaṇḍusakaranamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na daḷhīkaraṇamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na anuvātakaranamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na paribhaṇḍakaraṇamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na ovaṭṭeyyakaraṇamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na kambalamaddanamattena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na nimittakkatena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na parikathākatena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na kukkukkatena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na sannidhikatena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na nissaggiyena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na akappakatena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na aññattasaṅghāṭiyā atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na aññattauttarasaṅgena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na aññattaantaravāsakena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na aññattapañcakena vā atirekapañcakena vā tadaheva sañcinnena samaṇamaṇḍalīkatena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Na aññattapuggalassa atthārā atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Sammā ceva atthaṃ hoti kaṭhinaṃ, tañce nisīmaṭṭho anumodati. Evampi anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Nimittakammaṃ nāma nimittaṃ karoti iminā dussena kaṭhinaṃ attharissāmīti. Parikathā nāma parikathaṃ karoti imāya parikathāya kaṭhinadussaṃ nibbattessāmīti. Kukkukkataṃ nāma anādiyadānaṃ vuccati. Sannidhi nāma dve sannidhiyo, karaṇasannidhi ca nicayasannidhi ca. Nissaggiyaṃ nāma kariyamāne aruṇaṃ uddiyati, imehi catuvīsatiyā ākārehi anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Kiṃ te kaṭhinaṃ atthaṃti? Sattarasahi ākārehi atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Ahatena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Ahatakappena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Pilotikāya atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Paṃsukūlena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Pāpaṇikena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Animittakatena atthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Aparikathākatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Akukkukatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Asannidhikatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Anissaggiyena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Kappakatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Saṅghāṭiyā atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Uttarāsaṅgena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Antaravāsakena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Pañcakena vā atirekapañcakena vā tadaheva sañcinnena samaṇamaṇḍalīkatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Puggalassa atthārā atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Sammā ceva atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Tañce sīmaṭṭho anumodati. Evampi atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Imehi sattarasahi ākārehi atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Sahakaṭhinassa atthārā kati dhammā jāyanti? Sahakaṭhinassa atthārā 15 rasadhammā jāyanti. Aṭṭha mātikā dve ca palibodhā pañca ānisaṃsā. Sahakaṭhinassa atthārā ime 15 rasadhammā jāyanti. Pucchāvissajjanaṃ. Payogassa katame dhammā anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo. Pubbakaraṇassa katame dhammā anantarapaccayena paccayo? Paccuddhārassa katame dhammā? Adhiṭṭhānassa katame dhammā? Atthārassa katame dhammā? Mātikānañca palibodhānañca katame dhammā? Vatthussa katame dhammā anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo. Pubbakaraṇaṃ payogassa anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Payogo pubbakaraṇassa purejātapaccayena paccayo. Pubbakaraṇaṃ payogassa pacchājātapaccayena paccayo. 15 rasadhammā sahajātapaccayena paccayo. Paccuddhāro pubbakaraṇassa anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Pubbakaraṇaṃ paccuddhārassa purejātapaccayena paccayo. Paccuddhāro pubbakaraṇassa pacchājātapaccayena paccayo. 15 rasadhammā sahajātapaccayena paccayo. Adhiṭṭhānaṃ paccuddhārassa anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Paccuddhāro adhiṭṭhānassa purejātapaccayena paccayo. Adhiṭṭhānaṃ paccuddhārassa pacchājātapaccayena paccayo. 15 rasadhammā sahajātapaccayena paccayo. Atthāro adhiṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Adhiṭṭhānaṃ atthārassa purejātapaccayena paccayo. Atthāro adhiṭṭhānassa pacchājātapaccayena paccayo. 15 rasadhammā sahajātapaccayena paccayo. Mātikā ca palibodhā ca atthārassa anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Atthāro mātikānañca palibodhānañca purejātapaccayena paccayo. Mātikā ca palibodhā ca atthārassa pacchājātapaccayena paccayo. Paṇṇarasa dhammā sahajātapaccayena paccayo. Āsā ca anāsā ca vatthussa anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Vatthu āsānañca anāsānañca purejātapaccayena paccayo. Āsā ca anāsā ca vatthussa pacchājātapaccayena paccayo. Paṇṇarasa dhammā sahajātapaccayena paccayo. Pubbakaraṇaṃ kinnidānaṃ kiṃsamudayaṃ kiñjātikaṃ kimpabhavaṃ kiṃsambhāraṃ kiṃsamuṭṭhānaṃ paccuddhāro kiṃnidāno kiṃsamudayo kiñjātiko kimpabhavo kiṃsambhāro kiṃsamuṭṭhāno adhiṭṭhānaṃ kiṃnidānaṃ kiṃsamudayaṃ kiñjātikaṃ kimpabhavaṃ kiṃsambhāraṃ kiṃsamuṭṭhānaṃ atthāro kiṃnidāno kiṃsamudayo kiñjātiko kimpabhavo kiṃsambhāro kiṃsamuṭṭhāno. Mātikā ca palibodhā ca kiṃnidānā kiṃsamudayā kiñjātikā kimpabhavā kiṃsambhārā kiṃsamuṭṭhānā. Āsā ca anāsā ca kiṃnidānā kiṃsamudayā kiñjātikā kimpabhavā kiṃsambhārā kiṃsamuṭṭhānā. Pubbakaraṇaṃ payoganidānaṃ payogasamudayaṃ payogajātikaṃ payogapabhavaṃ payogasambhāraṃ payogasamuṭṭhānaṃ paccuddhāro pubbakaraṇanidāno pubbakaraṇasamudayo pubbakaraṇajātiko pubbakaraṇapabhavo pubbakaraṇasambhāro pubbakaraṇasamuṭṭhāno. Adhiṭṭhānaṃ paccuddhāranidānaṃ paccuddhārasamudayaṃ paccuddhārajātikaṃ paccuddhārapabhavaṃ paccuddhārasambhāraṃ paccuddhārasamuṭṭhānaṃ. Atthāro adhiṭṭhānanidāno adhiṭṭhānasamudayo adhiṭṭhānajātiko adhiṭṭhānapabhavo adhiṭṭhānasambhāro adhiṭṭhānasamuṭṭhāno. Mātikā ca palibodhā ca atthāranidānā atthārasamudayā atthārajātikā atthārapabhavā atthārasambhārā atthārasamuṭṭhānā. Āsā ca anāsā ca vatthunidānā vatthusamudayā vatthujātikā vatthupabhavā vatthusambhārā vatthusamuṭṭhānā. Payogo kiṃnidāno kiṃsamudayo kiñjātiko kimpabhavo kiṃsambhāro kiṃsamuṭṭhāno. Pubbakaraṇaṃ paccuddhāro adhiṭṭhānaṃ atthāro mātikā ca palibodhā ca vatthu āsā ca anāsā ca kiṃnidānā kiṃsamudayā kiñjātikā kimpabhavā kiṃsambhārā kiṃsamuṭṭhānā. Payogo hetunidāno hetusamudayo hetujātiko hetupabhavo hetusambhāro hetusamuṭṭhāno. Pubbakaraṇaṃ paccuddhāro adhiṭṭhānaṃ atthāro mātikā ca palibodhā ca vatthu Āsā ca anāsā ca hetunidānā hetusamudayā hetujātikā hetupabhavā hetusambhārā hetusamuṭṭhānā. Payogo kiṃnidāno kiṃsamudayo kiṃjātiko kiṃpabhavo kiṃsambhāro kiṃsamuṭṭhāno. Pubbakaraṇaṃ paccuddhāro adhiṭṭhānaṃ atthāro mātikā ca palibodhā ca vatthu. Āsā ca anāsā ca kiṃnidānā kiṃsamudayā kiṃjātikā kiṃpabhavā kiṃsambhārā kiṃsamuṭṭhānā. Payogo paccayanidāno paccayasamudayo paccayajātiko paccayapabhavo paccayasambhāro paccayasamuṭṭhāno. Pubbakaraṇaṃ paccuddhāro adhiṭṭhānaṃ atthāro mātikā ca palibodhā ca vatthu. Āsā ca anāsā ca paccayanidānā paccayasamudayā paccayajātikā paccayapabhavā paccayasambhārā paccayasamuṭṭhānā. Saṅgahavāro. Pubbakaraṇaṃ katīhi dhammehi saṅgahitaṃ? Pubbakaraṇaṃ sattahi dhammehi saṅgahitaṃ, dhovanena vicāraṇena chedanena bandhanena sibbanena rajanena kappakaraṇena. Pubbakaraṇaṃ imehi sattahi dhammehi saṅgahitaṃ. Paccuddhāro katīhi dhammehi saṅgahito? Paccuddhāro tīhi dhammehi saṅgahito, saṅghāṭiyā uttarāsaṅgena antaravāsakena. Adhiṭṭhānaṃ katīhi dhammehi saṅgahitaṃ? Adhiṭṭhānaṃ tīhi dhammehi saṅgahitaṃ, saṅghāṭiyā uttarāsaṅgena antaravāsakena. Atthāro katīhi dhammehi saṅgahito? Atthāro ekena dhammena saṅgahito, vacībhedena. Kaṭhinassa kati mūlāni, kati vatthūni, kati bhūmiyo? Kaṭhinassa ekaṃ mūlaṃ, saṅgho, tīṇi vatthūni, saṅghāṭi uttarāsaṅgo antaravāsako, cha bhūmiyo. Komaṃ kappāsikaṃ koseyyaṃ kambaḷaṃ sānambhaṅgaṃ. Kaṭhinassa ko ādi, kiṃ majjhaṃ, kiṃ pariyosānaṃ? Kaṭhinassa pubbakaraṇaṃ ādi, kiriyā majjhaṃ, atthāro pariyosānaṃ. Katihaṅgehi samannāgato puggalo abhabbo kaṭhinaṃ attharituṃ? Katihaṅgehi samannāgato puggalo bhabbo kaṭhinaṃ attharituṃ? Aṭṭhahaṅgehi samannāgato puggalo abhabbo kaṭhinaṃ attharituṃ. Aṭṭhahaṅgehi samannāgato puggalo bhabbo kaṭhinaṃ attharituṃ. Katamehi aṭṭhahaṅgehi samannāgato puggalo abhabbo kaṭhinaṃ attharituṃ? Pubbakaraṇaṃ na jānāti, paccuddhāraṃ na jānāti, adhiṭṭhānaṃ na jānāti, atthāraṃ na jānāti, mātikaṃ na jānāti, palibodhaṃ na jānāti, uddhāraṃ na jānāti, ānisaṃsaṃ na jānāti. Imehi aṭṭhahaṅgehi samannāgato puggalo abhabbo kaṭhinaṃ attharituṃ. Katamehi aṭṭhahaṅgehi samannāgato puggalo bhabbo kaṭhinaṃ attharituṃ? Pubbakaraṇaṃ jānāti, paccuddhāraṃ jānāti, Adhiṭṭhānaṃ jānāti, atthāraṃ jānāti, mātikaṃ jānāti, palibodhaṃ jānāti, uddhāraṃ jānāti, ānisaṃsaṃ jānāti. Imehi aṭṭhaṅgehi samannāgato puggalo bhabbo kaṭhinaṃ attharituṃ. Katinnaṃ puggalānaṃ kaṭhinatthārā na ruhanti? Katinnaṃ puggalānaṃ kaṭhinatthārā ruhanti? Tinnaṃ puggalānaṃ kaṭhinatthārā na ruhanti? Tinnaṃ puggalānaṃ kaṭhinatthārā ruhanti. Katamesaṃ tinnaṃ puggalānaṃ kaṭhinatthārā na ruhanti? Nisīmaṭṭho anumodati, anumodanto na vācaṃ bhindati, vācaṃ bhindanto na paraṃ viññāpeti. Imesaṃ tinnaṃ puggalānaṃ kaṭhinatthārā na ruhanti. Katamesaṃ tinnaṃ puggalānaṃ kaṭhinatthārā ruhanti? Sīmaṭṭho anumodati, anumodanto vācaṃ bhindati, vācaṃ bhindanto paraṃ viññāpeti. Imesaṃ tinnaṃ puggalānaṃ kaṭhinatthārā ruhanti. Kati kaṭhinatthārā na ruhanti? Kati kaṭhinatthārā ruhanti? Tayo kaṭhinatthārā na ruhanti? Tayo kaṭhinatthārā ruhanti. Katame tayo kaṭhinatthārā na ruhanti? Vatthuvipannañceva hoti, kālavipannañca, karaṇavipannañca. Ime tayo kaṭhinatthārā na ruhanti. Katame tayo kaṭhinatthārā ruhanti? Vatthusampannañceva hoti, kālasampannañca, karaṇasampannañca. Ime tayo kaṭhinatthārā ruhanti. Kaṭhinaṃ jānitabbaṃ, kaṭhinatthāro jānitabbo, kaṭhinassa atthāramāso jānitabbo, kaṭhinassa atthāravipatti jānitabbā, kaṭhinassa atthārasampatti jānitabbā. Nimittakammaṃ jānitabbaṃ, parikathā jānitabbā, kukkukkataṃ jānitabbaṃ, sannidhi jānitabbā, nissaggiyaṃ jānitabbaṃ. Kaṭhinaṃ jānitabbanti. Tesaññeva dhammānaṃ saṅgaho samavāyo nāmaṃ nāmakammaṃ nāmadheyyaṃ niruttibyañjanaṃ abhilāpo yadidaṃ kaṭhinanti. Kaṭhinassa atthāramāso jānitabboti. Vassānassa pacchimo māso jānitabbo. Kaṭhinassa atthāravipatti jānitabbāti. Catuvīsatiyā ākārehi kaṭhinassa atthāravipatti jānitabbā. Kaṭhinassa atthārasampatti jānitabbāti. Sattarasahi ākārehi kaṭhinassa atthārasampatti jānitabbā. Nimittakammaṃ jānitabbanti. Nimittakammaṃ karoti iminā dussena kaṭhinaṃ attharissāmīti. Parikathā jānitabbāti. Parikathaṃ karoti imāya parikathāya kaṭhinadussaṃ nibbattissāmīti. Kukkukkataṃ jānitabbanti. Anādiya dānaṃ jānitabbaṃ. Sannidhi jānitabbāti. Dve sannidhiyo jānitabbā. Karaṇasannidhi ca nicayasannidhi ca. Nissaggiyaṃ jānitabbanti. Kariyamāne aruṇaṃ uddriyati. kaṭhinaṭṭhāro jānitabboti. Sace saṅghassa kaṭhinadosaṃ uppannaṃ hoti, saṅghena kathaṃ paṭipajjitabbaṃ? Atthārakena kathaṃ paṭipajjitabbaṃ? Anumodakena kathaṃ paṭipajjitabbaṃ? Saṅghena ñatti dutiyakammena kaṭhinaṭṭhārakassa bhikkhuno dātabbaṃ, tena kaṭhinaṭṭhārakena bhikkhunā tadaheva dhovitvā vimajjitvā vichāritvā chanditvā sibbitvā rajitvā kappaṃ katvā kaṭhinaṃ atthaриtabbaṃ. Sace saṅghāṭiyā kaṭhinaṃ atthaриtukāmo hoti, porāṇakā saṅghāṭi paccuddharitabbā, navā saṅghāṭi adhiṭṭhātabbā. Imāya saṅghāṭiyā kaṭhinaṃ attharāmīti vācā bhinditabbā. Sace uttarā saṅghena kaṭhinaṃ atthaриtukāmo hoti, porāṇako uttarāsaṅgho paccuddharitabbo, navo uttarāsaṅgho adhiṭṭhātabbo. Iminā uttarāsaṅghena kaṭhinaṃ attharāmīti vācā bhinditabbā. Sace antaravāsakena kaṭhinaṃ atthaриtukāmo hoti, porāṇako antaravāsako paccuddharitabbo, navo antaravāsako adhiṭṭhātabbo. Iminā antaravāsakena kaṭhinaṃ attharāmīti vācā bhinditabbā. Tena kaṭhinaṭṭhārakena bhikkhunā saṅghaṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅghaṃ karitvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Atthaṃ bhante saṅghassa kaṭhinaṃ dhammiko kaṭhinaṭṭhāro, anumodathāti. Tehi anumodakehi bhikkhūhi ekaṃsaṃ uttarāsaṅghaṃ karitvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Atthaṃ āvuso saṅghassa kaṭhinaṃ dhammiko kaṭhinaṭṭhāro anumodāmāti. Tena kaṭhinaṭṭhārakena bhikkhunā sambahule bhikkhū upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅghaṃ karitvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Atthaṃ bhante saṅghassa kaṭhinaṃ dhammiko kaṭhinaṭṭhāro, anumodathāti. Tehi anumodakehi bhikkhūhi ekaṃsaṃ uttarāsaṅghaṃ karitvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Atthaṃ āvuso saṅghassa kaṭhinaṃ dhammiko kaṭhinaṭṭhāro anumodāmāti. Tena kaṭhinaṭṭhārakena bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅghaṃ karitvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Atthaṃ āvuso saṅghassa kaṭhinaṃ dhammiko kaṭhinaṭṭhāro anumodāhīti. Tena anumodakena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarāsaṅghaṃ karitvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Atthaṃ āvuso saṅghassa kaṭhinaṃ dhammiko kaṭhinaṭṭhāro anumodāmīti. Saṅgho kaṭhinaṃ attharati, gaṇo kaṭhinaṃ attharati, puggalo kaṭhinaṃ attharatīti. Na saṅgho kaṭhinaṃ attharati, na gaṇo kaṭhinaṃ attharati, puggalo kaṭhinaṃ attharati. Hañci na saṅgho kaṭhinaṃ attharati, na gaṇo kaṭhinaṃ attharati, puggalo kaṭhinaṃ attharati, saṅghassa anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ, gaṇassa anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ, puggalassa anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Saṅgho pātimokkhaṃ uddissati, gaṇo pātimokkhaṃ uddissati, puggalo pātimokkhaṃ uddisatīti. Na saṅgho pātimokkhaṃ uddissati, na gaṇo pātimokkhaṃ uddissati, puggalo pātimokkhaṃ uddissati. Hañca na saṅgho pātimokkhaṃ uddissati, na gaṇo pātimokkhaṃ uddissati, puggalo pātimokkhaṃ uddissati. Saṅghassa anuddhiṭṭhaṃ hoti pātimokkhaṃ, gaṇassa anuddhiṭṭhaṃ hoti pātimokkhaṃ, puggalassa uddhiṭṭhaṃ hoti pātimokkhaṃ. Saṅghassa sāmaggiyā, gaṇassa sāmaggiyā, puggalassa uddesā. Saṅghassa uddhiṭṭhaṃ hoti pātimokkhaṃ, gaṇassa uddhiṭṭhaṃ hoti pātimokkhaṃ, puggalassa uddhiṭṭhaṃ hoti pātimokkhaṃ. Evameva na saṅgho kaṭhinaṃ attharati, na gaṇo kaṭhinaṃ attharati, puggalo kaṭhinaṃ attharati. Saṅghassa anumodanāya, gaṇassa anumodanāya, puggalassa attharā. Saṅghassa atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, gaṇassa atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, puggalassa atthataṃ hoti kaṭhinanti. Pakkamanantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca nāhaṃ pucchāmi, katamo palibodho paṭhamaṃ chijjati. Pakkamanantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ vissajjissaṃ, cīvarapalibodho paṭhamaṃ chijjati. Tassa saha bahisīmagamanā āvāsapalibodho chijjati. Niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ pucchāmi, katamo palibodho paṭhamaṃ chijjati. Niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ vissajjissaṃ, āvāsapalibodho paṭhamaṃ chijjati. Cīvare niṭṭhite cīvarapalibodho chijjati. Sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ pucchāmi, katamo palibodho paṭhamaṃ chijjati. Sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ vissajjissaṃ, dve palibodhā apubbaṃ acarimaṃ chijjanti. Nāsanantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ pucchāmi, katamo palibodho paṭhamaṃ chijjati. Nāsanantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ vissajjissaṃ, āvāsapalibodho paṭhamaṃ chijjati. Cīvare naṭṭhe cīvarapalibodho chijjati. Savanantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ pucchāmi, katamo palibodho paṭhamaṃ chijjati. Savanantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ vissajjissaṃ, cīvarapalibodho paṭhamaṃ chijjati. Tassa saha savanena āvāsapalibodho cijjati. Āsāvacchediko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ pucchāmi: katamo palibodho paṭhamaṃ cijjati? Āsāvacchediko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ vissajjissaṃ: āvāsapalibodho paṭhamaṃ cijjati. Cīvarāsāya upacchinnāya cīvarapalibodho cijjati. Sīmātikkantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ pucchāmi: katamo palibodho paṭhamaṃ cijjati? Sīmātikkantiko kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Evañca tāhaṃ vissajjissaṃ: cīvarapalibodho paṭhamaṃ cijjati. Tassa bahisīmagatassa āvāsapalibodho cijjati. Sahubbhāro kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ pucchāmi: katamo palibodho paṭhamaṃ cijjati? Sahubbhāro kaṭhinuddhāro vutto ādiccabandhunā. Etañca tāhaṃ vissajjissaṃ: dve palibodhā apubbaṃ acarimaṃ cijjantīti. Kati kaṭhinuddhārā saṅghādhīnā? Kati kaṭhinuddhārā puggalādhīnā? Kati kaṭhinuddhārā neva saṅghādhīnā na puggalādhīnā? Eko kaṭhinuddhāro saṅghādhīno antarubbhāro. Cattāro kaṭhinuddhārā puggalādhīnā: pakkamanantiko niṭṭhānantiko sanniṭṭhānantiko sīmātikkantiko. Cattāro kaṭhinuddhārā neva saṅghādhīnā na puggalādhīnā: nāsanantiko savanantiko āsāvacchediko sahubbhāro. Kati kaṭhinuddhārā antosīmāya uddhariyanti? Kati kaṭhinuddhārā bahisīmāya uddhariyanti? Kati kaṭhinuddhārā siyā antosīmāya uddhariyanti, siyā bahisīmāya uddhariyanti? Dve kaṭhinuddhārā antosīmāya uddhariyanti: antarubbhāro sahubbhāro. Tayo kaṭhinuddhārā bahisīmāya uddhariyanti: pakkamanantiko savanantiko sīmātikkantiko. Cattāro kaṭhinuddhārā siyā antosīmāya uddhariyanti, siyā bahisīmāya uddhariyanti: niṭṭhānantiko sanniṭṭhānantiko savanantiko āsāvacchediko. Kati kaṭhinuddhārā ekuppādā ekanirodhā? Kati kaṭhinuddhārā ekuppādā nānānirodhā? Dve kaṭhinuddhārā ekuppādā ekanirodhā: antarubbhāro sahubbhāro. Avasesā kaṭhinuddhārā ekuppādā nānānirodhāti. Kaṭhinabhedo niṭṭhito. Tassuddānaṃ. Tassa kiṃ ti pana rasa dhammānidānahetu ca paccayasaṅgahamūlā ādi ca atthāra puggalā. Bhedā tiṇṇaṃ tayo jānitabbaṃ attāraṃ uddesena ca. Palibodhādīnā sīmā ye uppādanirodhena cāti.